¿Sufres de bruxismo? Si aprietas demasiado los dientes y cargas mucho toda esta zona, te puede acarrear dolores de cabeza, dolor de dientes, incluso dolor de cervicales y tinnitus, los famosos tinnitus. Hay 2 puntos de acupuntura que si los masajeas a diario te pueden ayudar mucho a desbloquear toda esta zona. Cabe decir que es una zona donde acumulamos mucha tensión. Uno de los puntos a tener en cuenta es el 7 de estómago. 7 de estómago se sitúa, tenemos que buscar el hueso cigomático, que es el pómulo. Vale, pues justamente debajo de la patilla, diríamos, debajo del hueso cigomático, se encuentra el punto. Para que sepas exactamente si estás en el lugar indicado, abre la boca y verás que se hunde ese punto. El otro punto del meridiano de estómago que habría que masajear se sitúa justo en el ángulo de la mandíbula, a un dedo más o menos por encima. Verás que estás justo encima del músculo mesetero. También masajea este punto por unos minutos todos los días, tanto en un lado como en otro. Y este también. Notarás una gran diferencia. Y si quieres profundizar más, masajea todo el arco del oído, en el cual aquí ya pasan 3 puntos de acupuntura muy importantes por el oído, que te irían muy bien por si tu caso es el de tinnitus, masajeando hacia movimientos descendentes y pasaríamos por todo el arco mandibular. Si notas ciertos bultitos, es tensión muscular. Insiste más en ellos. Espero que te haya gustado el vídeo, que encuentres alivio con estos puntos y, como siempre, namaste.